Sriú lá déag. Mé míá a bantlis do gona cínt. Agus cén tarú a chur sa fear nua se an rá faoi ghlas. Ti mo te tú? Go dé mar a hátú. Sma sin mainas. Carbású bháis. Is go dórma I ddír chonil. Gui dói I ddír chanal. Se, is go dórma. Manas. Manas. Is as gui dór dó. Tá me éon bblion déag is fiche de ís, agus chana man seo le saracha eile rás. Bhí tú gealta? Bhí, fá bliana. Ar fe bliana? Fá bliana. Thorcha. Tá ma búrtha darn. Tá rud bug spáisí I harm. Tá manta trína chéile. Tá ma búrtha. Tá má bóra? Tá má bóra? Tá mis sé bóra chomá. Aintach bóra. Tá tún rá lethe? Tá. Cinál. Tá nó tá cinál? Tá. Ach, níl sé sin rá leatsa. Meas tú? An muileach sí sa fosú a meach sin rá leat. Níl is am. Béidir. Bhfuil is agad céirt bethórgat í an na leisiút. Níl is am. Bethórgat éad a chur ara. Meas tú? 15. Éad. San Australia bhí tú? Ba é. Ach nar dúirt mámil an gur tusar an chléir seo, ní hagan an fanna am mon sin. Agus tháinig tú an balla le go bhála an Austrail. Dúsa. An balla le go léir. Meas tú bhfuil éad ar a rite. Á, mí cínta dé. Stoi. Níl amach a ggéir a cabhrú leis. Morning. A warting! Oh, a warting! Oh! Oh! Meas tú bhfuil éad ar a rite. Cínta tá, cínta. Well, béidir go bhfuil Martin bocht, began íon bag níos le na mar cheapma. Ach is féidir é a áú, Tá mé cínta go sin. Nach bhfuil ceart am a bháinín?